Tikam Latinam. Quius capituli? Capituli, vediamos. Duodetricesimum. Capituli duodetricesimi? Ah, bene, sed ego volo primo male quid facere, ut exerceamus ea quae vidimus in hoc capitulo. Tu habes nonne librum qui scribitur Latine disco? Ito. O libro continentur alii libri? Menergo, tu habes illic? Est impromptu? Potes? Non possum capere expecta. Polis per. Expectavo. Bene. Bene, ergo. Bene, ergo aperias librum in pagina ducentesima, undecimquagesima. Undecima? Ducentesima, undecimquagesima. Ducentesima, undecima. Sunt exercitia ad capitulum duodetricesimum. A duodetricesimum? Ita. Pagina ducentesima, undecimquagesima. Ah, undecimquagesima. Ita. Bene. Ergo in licas exercitium quartum, quod exercitium volo solvas. Exercitium quartum. Videsme? Ita possam videre. Ergo exempla sunt, Dominus servo imperavit, ut taceret, et audiret. Tum eum servum mono in tut laborare neve qui escret, ut industris est. Pluraliter. Dominus servis imperavit, ut tacerent, et audirent, tum eos monui tut laborare neve qui escerent, ut industri esent, hoc est pluralis. Dominus imperavit, servus improbus vocaretur, prehenderetur, teneretur, puniretur. Deinde pluraliter. Dominus imperavit, ut servi improbi vocarentur, reprehenderentur, tenerentur, punirentur. Ergo, illic ex his exemplis, tu debe solvere exercitum. Sunt aliae sententiae, quas impleas oporte. Ergo, prima est, Iesus viro claudo imperavit, ut? Iesus viro claudo imperavit, ut surgerat, et ambularet? Surgeret, ut surgeret, et ambularet. Surgeret, et ambularet. Bene, nun, et ambularet. Ego volo tu hoc faces, tu solvas exercitium, deinde mutes in tempus praesens. Debes mutare in tempus praesens. Iesus viro claudo imperavit, ut surgeret et ambularet. Iesus viro claudo imperat, nunc, ut surgat et ambulet. Bene? Bene. Ot debes facere in alii sententis, ergo. Sentente secunda est, medicus quinto imperavit, ut os? Medicus quinto imperavit, ut os aperiret et linguam ostenderet. Ostenderet. Nunquam habemus at. Ostendera. Hocas ostenderet, est sicut infinitivus, sed cum residentis personalibus. Ergo, medicus quinto imperavit, ut os aperiret, et lingua ostenderet. Nunc muta in tempus praesens. Ergo, medicus quinto imperat, ut os aperet. Aperiat. Aperiat, et linguam ostendat. Ostendat, optime. Proxima sententia? Dux militis monuit ut fortiter pugnarent, neve hostes timerent. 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 Timere. Debes sic cogitare, est sic ut infinitivus. Infinitivus est timere, ergo timerent. Timerent, timeret. Hic dux militis monuit ut fortiter pugnarent, neve hostes timerent. Nunc presenti tempore? Presenti tempore? Presenti milites monet. Dux milites monet ut fortitur fortiter pugnet. Pugnet. Pugnent, milites, pugnent, neve hostes. Neve hostes timeant. Timeant, optime. Proxima.
Minus postulavit ut Ateniensis ad Minotaurum miterent. Miterent, quid? Ateniensis. No. Quae sententiae? Lege iterum. Minus postulavit ut Ateniensis ad Minotaurum miterint. Che debes facere passivum? Certe. Quia ille volebat miterentur Ateniensis. Noni? Quia Ateniensis non placent minoi. Ateniensis, minus revera oderat Ateniensis. Fade causa hoc volebat ut miterentur ad Minotaurum. Nunc presenti tempore? Minus postulat? Minus postulat ut Ateniensis ad Minotaurum mitantur? Mitantur, optime. Quinta sententia, Ariadna tese omonuit? Ariadna tese omonuit ut caveret, ne a monstro occideretur. Optime, Ariadna tese omonuit ut caveret, Theseus, ne a monstro occideretur. Nun, Ariadna tese omonet ut? Ariadna tese omonuit ut... Monet, nunc monet. Monet ut caveat, ne a monstro occideratur. Occidatur, occidere, occidere, occidatur. Occidatur. Ariadna tese omonet nunc ut caveat, ne a monstro occidatur. Sexta, Theseus Ariadnam oravit ut se ante Ianuam? Theseus Ariadnam oravit ut se Ianuam operire. Ah, ut se? Ut se ante Ianuam operiret? Operire, operire es hoc facere. Et hic es operiri. Es verbum deponens, est aliud verbum. Quid significat operiri? Operirent? Operire. Quid significa operiri? Verbum deponens. Occultare? Non, hoc est operire. Operire. Operire, per unam pe, operire. Sed operiri, quid significa? Nautae, si non est, si ventus, nisi ventus flat, nautae ventos operiri debem. Expectare? Expectare. Operiri est expectare. Ergo, Theseus Ariadna moravit ut se ante Ianuam? Operirit. Operiret? Hoc? Nullo modo. Nos modo vidimus, verbum deponens. Operiretur? Operiretur. Des quia Ariadna debet expectare Theseum. Debet expectare Theseum. Debet operiri Theseum. Ergo, Theseus Ariadna moravit ut se ante Ianuam operiretur, expectare. Expectare. Nunc in tempus praetens? Theseus Ariadnam orat ut se ante Ianuam operetur? Orat nunc ut? Operiri, est verbum. Operiri. Operetur? Si verbum ita. Conare iterum. Theseus Ariadnam orat. Theseus Ariadnam oravit ut se ante Ianuam operiretur. Oravit ut operiretur. Theseus Ariadnam orat nunc ut se ante Ianuam operiretur. Debeo cogitare primum. Ita, sed tu diu cogitas. Operiatur. Operiatur. Debes exercere has formas. Operiatur, id est expected. Tessus Ariadnam orat, ut se ante Ianuam expected. Minus imperavit, ut Daedalus in labyrinthum. Minus imperavit, ut Daedalus in labyrinthum includeret. Includeret quem? Ut Daedalus in labyrinthum includere. Verbum est includere. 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 Ergo minus imperavit ut Daedalus in labyrinthum includeret. Bene, Daedalus debet includere quem in labyrinthum? Daedalum? Sumne amici, Daedalus et minus? Minime. Minime, ergo
minus imperavit ut ipse Daedalus in labyrinthum in debeo ute passivum verbum. Certe, qui est. Includiri. Verum est includere. Includere. Includere est tempus est activum. Est infinitivus modus. Infinitivus modus. Includere. Passiva, infinitivus passivus est includi. Includi? Includi. Ergo, quid debemus hic dicere? Minus imperavit Daedalus in labyrinthum. Includiatur? Includatur nunc, ergo, minus imperavit Daedalus in labyrinthum includatur. Includatur. Minus imperavit includatur Daedalus. Minus imperavit Daedalus in labyrinthum includitur. Nullo modo, non sappiamo se si niente sic in margine pagine. Vide, vide, sili in sententia quarta. Quid est in sententia quarta? In sententia quarta es in margine? No, no, lega sententia quarta. Minus postulavit ut Atenienses ad Minotaurum miterent. Miterent quid? Miterent Atenienses. Bene, ergo commodo fiere potes. Minus imperavit ut Atenienses ad Minotaurum miterent. Ibum, libros, feminas, quid? Non, minus imperavit, minus postulavit ut Atenienses ad Minotaurum miterentur. Miterentur, ergo debes... Minus hoc dicit, ah, mitantur Atenienses ad Minotaurum, mitantur. Ego non puro, quis debeat hoc facere? Potes esse Iulius, Aemilias, Davos, Mataios, Iosias, non puro. D'un modo, mi tanto. Ego non puro. Debent mori omnes. Ergo hoc est sicut imperatum, non è? Nunca, minus imperavit Daedalus in labyrinthum, in pluderetur, non se devemus dicere. Minus imperat ut Daedalus in labyrinthum, in pludatur. Hoc dicit, ah, in pludatur Daedalus in labyrinthum, in pludatur. Bene. Et imperavit ut includeretur, es vox passiva, hoc significat non puro quis debeat facere. Intelliges? Ita. Qui si dico, minus imperavit ut Daedalus in labyrinthum includeret, caret sensu, bene, includere quid? Cibum, libros, edificium, nescio. Octava sententia? Christus efficere poterat ut homines caece viderent, Viderent, suordi audierent, muti loquerentur, atque ut aegri sane essent. Optime, nunc praesenti tempore. Christus efficere poterat ut homines caeci. Non. Christus efficere potest ut homines caeque videant, suordi audient, audiant, muti loquerantur. Ah? As praesens. Videant, audiant. Sordi audiren, multiloque. No. Christus efficere poterat, ut homines caeci viderent, surdi audirent, multi loquerentur, atque ut aegris aniesent. Sed Christus efficere potes, ut homines caeci videant, surdi audiant, multi loquantur? Loquantur. Tu deves exercere formas, coniuntivi praesentis. Deves exercere hoc, nes con importa pagina sit. Atque ut aegri sani sint. Sint, ita. Specta polisca. Deves exercere, tu habes exercitia in pagina tu potes solvere exercitia quae sunt in pagina 24.
exercitium quartum, deinde exercitium septimum. Exercitium septimum. Tu habes lik es pagina ducentesima quadragesima quarta. Exercitium quartum, septimum, octavum. Bidem possum scribere, expecta. Ita, debes scribere. Expecta. Exercitium quartum, septimum, octavumque. Octavumque et frater haec exercitia quoque exercitium undecimum et duodecimum. Et praecipe undecimum. Quanto potes postea solvere, ut exerceas formas conuntivi presentis tempus. Nunc nos debemus solvere ad hoc exercitium, digamus, septimum, quod est in pagina ducentesima quinquagesima. Ducentesima quinquagesima. Ita. Exercitium septimum ergo. Exercitium septimum. Mater filia monuit ut caveret, ne in fluviam caderet, ac mergeretur. Nec opus erat monere filius ut caverent, ne in fluvium caderent, ac mergerentur. Filia, mater me monuit ut caverem, ne in fluvium caderem, ac mergerer. Sed cord non monuit vos, pueri, ut caveretis, ne in fluvium caderetis, ac mergeremini. Filii, mater de monuit ut caveres, ne in fluvium caderes, ac mergereres. Eu vou ficar mais 8:30, eu vou estar com a greve lá. Qualquer coisa eu compro pra ti no último lugar. Tá ok, eu te dou dinheiro. Tu vai com a minha irmã? Se tiver ingresso. Porque senão eu vejo se eu consigo 3, né? Nós temos assim, né? Se eu vejo se eu consigo 3, né? Aí eu te dou dinheiro depois. Ah, não. Se eu conseguir pegar 3 pra estudante, isso eu vou tentar também, né? Ok. A gente se vê depois no tempo da passagem. Continua aí, Nalto. Lo quebra com o amigo Kodam. Benergo, pergamos. Tu legis exemplum, ah, mater te mono et ut caveres, ne influvum caderes, ac mergereris, quia cauta non es. Nec vero opus erat nos moneros caveremus, ne influvum caderemus, ac mergeremus. In hac sunt exempla, ergo hic sunt formae, conuntivi imperfecti, quibus uti debemus. Deinde est prima sententia, quae quam dicit medus. Medus dicit, dominus a me postulabat, ut semper industrius ego? Esem. Esem. Dominus nunc presenti tempore, dominus a me postula, ut semper industrius ego? Sim. Sim. Livia, amicae meae me orabant ut Romae secum ego Manerem? Manerem. Sed tu mi persuasisti, o mede, ut tecum Venirem? Venirem, optime. Nunc presenti tempore? Livia, amicae meae me orant ut Romae secum Maniam. Maniam. Sed tu mi persuasisti, mede, ut tecum? Veniam. Tu mi persuades, nun, debeo mutare, tu mi persuades, ut tecum? Veniam. Veniam, optime. Terte sententie. Medus, dicit, gaudio, quod amicae tuae tibi persuadere non poterunt, ut Romae potuerunt, ut Romae manerent, Manere? Ut maneres? Maneres Romae? Neve mecum venires. Bene, optime. Nunc presenti tempore? Gaudio quod amicae tuae tibi persuadere non possunt. Persuadere? Persuadere non possunt. Ut Romae maneas, neve mecum venias. Venias, optime. Iulius, none vos monuerum vilii, ne arborem ascenderetis?
Então, no presente? Non è vos, moneo, ut caut, moneo, filii, ne arbo, arborem ascen... Ascendere? Ascendatis? Ascendatis, ito? Optime. Quintus, certenus monueras ut cauti? Ut cauti esemus? Neve arborem. Neve arborem escend... Escenderemus? Ascenderemus, sed Marcus mihi persuasit ut arborem as ego as... Ascenderem. Ascenderem, optime. Nunca, quintus, certe nos monis ut cauti? Simus, neve arborem... Simus, neve arborem... Escendamus? Sed Marcus mihi persuadet ut arborem... Ascendam. Ascendam, optime. Ibis comodo, Marcus, tibi persuadere potuit ut arborem tu Ascenderes? Ascenderes. Si ego te monueram ut cautus tu es? Esses. Esses. Neve id fac... Faceres. Faceres. Ibis comodo, Marcus, tibi persuadere potest ut arborem tu Das? Si ego te monueram ut... Sis? Ut, cautus sis? Ego temonio ut cautus sis, neve id... Facias? Facias. Lidia, laetamin in altae, gaudete, Christus curavit ut nos salvi... Salvi esemus? Ut vos salvi... Esemus? Vos. Vos esemini? Expecta. Vos passiva verbi esse? Como de peripotes, ego sumo... Vos eretis? Salvi essetis. Essetis. Non habet vocem passivam, non peripotes. Ita. Ergo, Lidia, laetam in nauta, Christus curabit ut vos salvi essetis, atque e maximo periculo... Serva... Vos serva... Retis? Ita, sed servare quem? Servare vox passiva? Certe. Quia non servare quem? Intelligis, non potes esse vox activa. Servaremini. Servaremini. Ut vos servaremini. Nunc, presente tempore, Lidia, laetamini nauta, Christus curat, ut vos salvi. Esetis atque e maximo periculos. No. Christus curat. Non curavit. Nunc mutamus, intentiam. Christus que curat, ut vos salvi. Sitis? Sitis, atque e maximo periculo, nunc? Serv, Verbum est servare, ergo? Servemini? Servemini, optimi. Nauta, fortasse Christus curavit, ut tu? Servares? Servares quid? Servar, reris? Servareris. At certe, Neptunus curavit, ut ego? Ut ego servarem. Quid? Servarem quid? Servarer. Servare. Ito, ut ego servare. Nauta, fortasse Christus curat, ut tu? Serves? Serveris? Serveris. At certe, Neptunus curat, ut ego? Server. Serqui? Server. Server. Server, optimo. Server? Ut quid est server? Mene habet, ut quid est server? Dicas mihi. Server est conjunctivus presenti, presentis persona prima vox passiva. Ah, servere. Server. Bene, Pergamus. Lidia, Christus curavit ut nos omnes? Christus curavit ut nos omnes serva remur? Serva remur. Christus curat ut nos omnes? Servemur? Servemur, optime. Nunc aduc exercitum octavum? Ah, hic est conjunctivus finale. Id est... Cum volo dicere, exemplu, ego venio huc ambulandi causa.
Ego venio huc ambulandicaus, id est, ego venio huc ut ambulemo. Hoc est conjunctivus finalis, est finis actionis meae. Cur hoc venio? Et ego respondio conjunctivo finali. Bene? Ego exempla est, quare medus Romam venit? Cur medus Romam venit? Medus Romam venit ut amicam suam videat. Id est, qui amicam suam videre vult. Amicae suae videndae causa. Quare medus fugit? Medus fugit ne serviet, quia servire non vult. Quare medus Romam venit? Medus Romam venit, ut amicam suam videre venit, praterito tempore, ut amicam suam videre. Quare medus fugit? Medus fugit, praterito tempore, ne servire. Nunc habemus sententias pas scribere debemus. Quarum prima est, magister calamum promit? Magister calimum promit. Promit nunc? Promet? Promit? Nunc est promit. As praesens tempus. Perfectum tempus est prompsit. Promere prompsisse promptum. Ergo magister calamum promit? Promitat? Quid debeo facere hic? Debe sequi exempla. Lege primum exemplum. Quare medus Romam venit? Romam venit ut amicam suam videat. Ut quia videat. Est conjunctivus finalis. Si habemus ut et conjunctivum, possumus habere conjunctivum finalem. Quae de causa hoc debes facere in exercitio. Debe sequi exempla quae sunt ut, quae nobis data sunt. Quare medus Romam venit? Cur medus Romam venit? Romam venit ut amicam suam videat. Ut et conjunctivus. Ah, nunc intelligo. Magister calimum promit, ut scribat? Ut scribat, id est, qui scribere. Nunc mutemus in tempus perfectum, in tempus praeteritum. Magister calimum prompsit? Ut scriberet. Scriberet, optime. Mercatores merces vendunt? Ut pecuniam faciant. Faciant. Mercatores merces vendiderunt? Ut pecuniam facerent. Facerent, id est, de quia pecuniam facere volebent. Pastor umbram petit? Pastor umbram petit, ut in sole ambulet. Ah, bene. Pastor umbram petit, ut in sole ambulet. Sed esne sol in umbra? Minime. Ergo, comodo potest petere umbram ut ambulet? De. Ah, ne, id est, est finalis, sed est finis negativus, ne, dicamus. Est finis negativus, non volumus. Ergo, pastor umbram petit, ne in sole ambulet. Bene, pastor umbram petivit? Pastor umbram petivit, ne in sole ambuleret. Ambularet. Ambularet. Est infinitivus. Infinitivus est ambulare, ambularet. Ambularem, ambularem. Sempre est sicut infinitivus, hoc potes semper habere procertus. Quarto sententia est, homines vestimenta gerunt, portant? Homines vestimenta gerunt, ne frigi, ne frigero, inspecta. Infinitivus est? Frigere? Frigere. Frigere. Frigeant. Homines vestimenta gerunt, ne frigeant. Homines vestimenta gerebant. Homines vestimenta gerebant, ne frigerent. Ne frigerent. Verbum est frigere, frigere. Ergo homines vestimenta gerebant, ne frigerent. Optime. Quinta. Ariadna Teseo, filum dedit, dedit, nunc est perfectum. Dedit ut eum serveret. Infinitivus? Servere? Cervere? Quid è servere? Servare. Ah, servare. Ergo? Ariadne Teseo filium dedit ut eum servaret? Servaret. Semper sicut infinitivus. Debes cogitare de infinitivo modo. Ariadne Teseo filium dedit ut eum servare. Nunc id est, quia eum servare voleva. Nunc mutemus in praesens tempus. Ariadna Teseo filum dat?
Ut eum servet. Servet. Servet, ah bene, servare, servet, ottimo. Dunque, daedalus alas confecit. Daedalus alas confecit ut e labyrintho e volaret. E volaret, confecit ut e volaret. Nunc daedalus alas confecit ut e labyrintho e volet. Huh? E volet. E volet. Bene, ut e labirinto e volet, e volare ut e volet. Lydia oculos clausit, ne fulgure? Lydia oculos clausit, ne fulgura videret. Infinitivus est? Videre. Videre. Lydia oculos clausit, ne fulgura videret. Lydia oculos clausit, ne fulgura videat. Videat. Qui è fulgura videre, non vult. Nunc, multi homines agri ad Iesum conveniebant. Conveniebant ut ab eo sa, infinitivus sanerentur. Modus? Infinitivus modus est? Sanere. Quid est sanere? Sanum facere? Ah, sanare. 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 Multi homines aegri ad Iesum conveniebant. Ut ab eo sanerentur. Infinitivus est? Sanare. Ergo? Sanarentur. Sanarentur. Est semper sicut infinitivus. Multi homines aegri ad Iesum conveniebant ut ab eo sanarentur. Nunc, multi homines aegri ad Iesum conveniunt. Multi homines agri ad Iesum conveniunt, ut ab eo sanentur. Sanentur, optime. Optime, optime, optime. Nunc, ut credo possumus agredi novum capitulum, iam exercuimus quasam formas, quibus utile debemus in novo capitulo. Nos legimus capitulum 12, nunc agredi possumus capitulum 11. In tuo capitolo est fabula iocundissima, quae mi vaccine flacce, est fabula de, tu legisti capitolum de tricesimum, non? Ita. Ergo, de quare agitur fabula huius capitoli? De quare agitur fabula huius capitoli? De quare agitur, ita. Ergo video in imagine, imago quae est in principio capitoli, ego in hac imagine video puerum quendam. Puerum quendam qui del pino, de pino portator, servator. Ah, pino portator, servator. Et quid facit puer? Vidiculam canit. Ah, vidas vidiculam? Sicut tu canis vidiculis, non? Ita. Sicut Vivaldi. Vivaldi quoque ridiculis canebat, non est? Vivaldi erat tu scievas hoc, Vivaldi fuisse sacerdotem, scievas hoc? Ita, maxime me placet Vivaldi. Ita, ille era, ille, et ubi natus est Vivaldi? In Italia? Ita, in Italia, ben, omnes nati sunt in Italia, sed ubi in Italia? Bene, ergo possumus hoc capitulum incipere? Possumus, sed primum debes mi dicere, ubi natus est Vivaldi? Vivaldi natus est in Italia, sed ubi in Italia? Quid? Ubi in Italia. Ubi in Italia? In Sicilia? Proprio Salvatorem? Portasi in Roma, sed nescio. In Roma? Tu es barbarus. Romai? Ah, Romai natus est, non, minimum. Natus est Venetiis. Venetiis. Venetiis, ubisit? Venetiae? Est oppidum, quod hodie vocamus Venetia. Venetia, des Venis. Ille natus est Venetiis, et illic erat sacerdos, qui habebat rufos capillos, erat virio fundus, et optime, non? Ergo, nunc, ego adduc volo scire plura de hoc puero, ille qui est in hac imagine. Ille canet fidibus, sunt fides. Fides, fidium, est vocabulum femininum plurale.
fides idium, ad hibetur tantum plurali numero. Prego, ille canit fidibus, fidibus, non? Pulcros modos musicos edi. Et est in verbo delfini, ut tud existi. Et quid facit? Ego video post puerum, video navem pondam. Quae est post puerum, procul. Et quid est? Quid de hac nave? Salsit in ame, e illo, e illa nave. Ah, ille salivit ex illa nave? Ille salivit ex illa nave cur, volebat natare? Quia nautae in illo nave, in illa nave, camere vocatur hoc, quid? Ita nautae illius navis, quid sunt boni nautae, sunt boni vivi. Non bona nautae, sed malae nautae. Mali nautae? Volebant eum occidere. Ah, mali nautae, imprevi nautae, volebant occidere puerum. Fur, puer fur est, esne fur, fur? Minime quia habet, quia puer divos erat. Ah, dives erat, non divus. Divus est puer Deus. Non erat puer divus, et puer dives. Ah, men, ergo nautae erant invidi. Invidebant divitias, non? Puero. Ben, ergo possumus legere fabrum de hoc puero, saltem quasdam lineas. Ante quam tempus omnino fugere. Et capitum vocatur navigare nec esset. Et capitum incipit multae naves multique nautae quod annis in mare perent. Quid est perire? Perire est fortasse morire. Morire? Tu loqueris italice? Morire? Minime. Ah, ergo si latine loqueris debes dicere mori. Mori. Mori, mortus sum. Morior, mortus sum. Italic dictor morire. Ac de causa tu iam italos factus et. Ergo mori. Ita perire significa hoc. Mori. Multae naves et multi nautae potannis in mari pereunt, in mari moriuntur. Sed tu dixisti antea, tu dixisti sunt malae nautae. Hoc non debes dicere, quia nautes masculini generis, ergo sunt mali nautae, improbi nautae. Et possum facere nequam? Ita, nequam nautae, nequam. Ergo, non debi occurrere. Ita, et superlativus habet genera. Ergo dico, est nequam nautae, est nequam puer, est nequam optimum, sed nequissimi nautae. Per nequissimus, nequissima, nequissimum, illic sunt genera. Ergo, il dicto deve scurare. E tanto, diciamo, sgrado positivo non deve scurare. Nequam, nequam. Bene, perges legere ergo. In fundo maris. In fundo maris plurimae navis mersa iacen. Nec tamen ulis periculis a navigando deterentur nautae. Navigare necesse es. Aiunt ut mercatores. Et mercatores, qui ipsi pericula maris adire non audint, haec adiciunt. Vivere non est necesse. Mercatores merca suos magni aestimant. Vitam natarum parvi aestimant. In fundo maris, plurimae naves mersa iacent, in fundo maris. Ergo, dictamen ullis periculis a navigando deterentur nautae. Deterere est terere, metu afficere. Nautae non timent navigare, cum multae naves sint in fundo maris. Non timent, non habent timore. Et quid dicunt nautae? Dicunt, navigare nec est. Ego, bene, fortasse navigare est res periculosa, sed est nec esse. Non sedemus navigare. Et quid dicunt mercatores, ita, navigare nec est. Sed ipsi mercatores, ad pericula maris non audent adire. Bene, pericula sunt in mari, ego sunt hic in terra. Non ire ad mare. Nautae possum dire, ego non. Bene, navigare nec est. Vivere non est nec est. Vos potestis mori, se debetis navigare, debetis ferre merces meas, ut ego pecunia maiorem habeam. Hoc dicunt mercatores, non? Quia curant de mercatura, curant de pecunia facienda.
furunt de vitis nautarum. Quale causa? Mercatores merce suas aestimant magni, vitam nautarum aestimant parvi. Hoc significa curare, est aestimare cum genitivo. Mercatores merce suas magni aestimant. Ego fortasse nostrum amici, et ego te magni aestimo. Acque tu es bonus puer, et ego puro de te. Sed Iulius non magni aestimat medum. Iulius parvi aestimat medum. Iulius cogitus, medus ili pessimis eius. Ego volo necare eum, non curo de vita eius. Ego eum parvi aestimo. Medus mihi nihil est. Nihil est. Hoc est parvi aestimare. Hoc vocatur genitivus aestimationis. Genitivus aestimationis. Parvi aestimare, magni aestimare. Albinus, quis est Albinus? Albinus est tabernarius Romanus. Tabernarius Romanus est, et Albinus habet, quid vendit Albinus? Libros, ne? Ornamenta. Ornamenta vendit, bene, Albinus vultit unium patre. Ergo, Albinus aestimat ornamenta sua. Como te possum dicere? Hoc genitivo aestimationis. Albinus magni ornamenta aestimat. Magni aestimat ornamenta sua, magni ornamenta aestimat. Sed fortasse non magni aestimat medum. Nemo magni aestimat ser medum, ne Lydia quidem medum magni aestimat. Ergo fortasse omnes parvi aestimat medum. Et nunc Lydia quoque odit medum, nos possumus legere fabulam hic, nos legemus fabulam veram, totam veritatem de medum. Et postea fortasse omnes magni aestimabunt medum, sed nunc ne ego quidem magni aestimum medus nihil est. Nec vero omnes mercatores domi remanem, cum mercesiorum navibus vehuntur. Sunt quidem mercatores qui maniant domi. Mercatores sunt domi et pecuniam solvunt nautis, ut nautae ferant merces in mari. Sed mercatores ipsi non audent, timent ire ad mare, sed manent domi. Sed quidem mercatores iter faciunt in navibus cum mercibus suis, quia fortasse cogitat, merces meae, ego magni aestimo merces meas, ergo ego non dabo merces meas nautis, ego ipse debio videre merces meas, ego debio manire prope merces meas, ego non dabo pessimisis nautis me, et terras alienas nagrint, in terras alienas nagrint, cur quod merces pretiosas nautis credere nolunt, quia non volunt credere merces pretiosas nautis, credere aliquid aliqui. Ex exemplo grat, ecce horologum meum, ego non possum ferre horologum meum nunc. E quid possum facere? Bene, ossia, ego tibi confidam, ego tibi, quod vest verbum hic, est confidere, credere. Ego tibi credam horologum meum. Non dico. Ego tibi credo horologium meum, sume. Ego tibi dedi horologium ante duos annos. Potesne mihi dare, ego tibi credidi horologium meum. Et tu, qui bonus sis, tu dices, ita, ego aduc habe horologium, quod tu mihi credidisti. Ecce, ego tibi redo, et tu reddes mihi horologium. Hoc est credere aliquid aliqui. Dest confidere aliquid aliqui. Sed nautae, mercatores nonum, credere merces pretiosas suas nautis, non volunt hoc facere. Ili non confidunt nautis. Si, nautis sunt pessimi, sunt cupidissimi pecuniae. Ili volunt rapere merces meas. Ego debio esse prope merces meas. Et hoc facere. Sicut mercator ille, Romanus, qui eagam nave vehitur qua, nave vehitur medus et lidiae. Ergo, navi medi lidiaeque est quidem mercator, qui merces suas ferebat in illa nave. Is laetus ostia profectus est cum mercibus pretiosis,
quas omni pecunia sua in Italia emerant eo consilio, ut eas maiore pretio in Graecia venderat. Bene, cur mercator perfectus est hostia? Mercator hostia perfectus est, quia merces suas venderebolt. Perfectus est, quia vendere volebat. Bene, ili mercator perfectus est hostia, quia volebat vendere merces suas. Et quid faciunt mercatores, cum vendunt res? Mercatores, mercatores cum mercas vendunt, pecuniam faciant. Merces cum pecuniam faciunt. Mercatores cum merces suas vendunt, faciunt maiorem pecuniam. Mercatores iam habent quandam pecuniam, sed volunt augeatur pecuniam. Ergo cum volunt hoc facere vendunt res. Exempli gratia, horologium, ego possum emere hoc horologium portasse centum numis. Ego centum numis emo hoc horologium. Et sed ego nunc ego sum mercato, ego volo maiorem pecuniam. Ego emi hoc horologium centum numis. Hoc stetit centum numis. Et ego dico, oh, io sia, osande amiche, sante, come te andes. Tu non habes horologium, non? Ego video te non habere horologium. Sed exacta, ego habe horologium. Vis ne emere, ego modo emi, ex ab amico meo, ego dedi 200 numus. Ego tibi vendam centum quinquaginta numis. Ene, vis ne emere. Et tu, ah, volo emere, volo. Et tu, sumis horologium et mihi dabis centum quinquaginta numus. Et ego deveram centum numus. Nunc habeo centum quinquaginta. Ego maiorem pecuniam feci, quia sum mercatores hoc fac. Ida. Hoc volebat facere. Is laetus ostia perfectus est cum mercibus preciosis magni preti, quas merces omni pecunia sua in Italia emerat, eo consilio ut, eas maiore pretio in Graecia vendere. Eo consilio ut. Est conjunctivus finalis. Sed hic hoc est locutio, est junctura verborum vere latina. Ah, cur hic est, ego hic sum, eo consilio ut linguam discam latinam. Eo consilio ut. Id est? Ut. Haec junctura significat ut. Eo consilio ut. Medus, cur Romam it medus? Medus servus erat, Iuli, sed medus fugit, petivitque Romam. Cur Romam petivit medus? Medus Romam petivit, quia Dominum severum parire non volebat. Non volebat parere Domino severo. Medus, eo consilio fugit, ut, aut ne, serviret Domino severo. Eo consilio ut. Aut, dicere possumus poco, medus Romam petivit, eo consilio ut videret amicam sua. Eo consilio ut. Es optima iunctura verborum. Eo consilio ut. Eo consilio ut. Significat ut. Sed est longe elegantius, non ne dicere. Ah, sicut hoc quam obrem. Quam obrem. Sunt, dicamus, modi elegantiores loquendi. Ego possum dicere, ego latine lego ut discam plura. Ego latine lego ut plura discam. Et si dico, ego latine lego, eo consilio ut plura discam. Es longe pulcris. Longe pulcris. Medus petit Graeciam ut libertatem habeat. Medus petit Graeciam ut libertatem habeat. Bene habet. Secundum grammaticam bene habet. Et longe pulcris est dicere, medus Graeciam petit, eo consilio ut libertate. Es pulcherrima res. Possum semper hoc dicere. Ita sperabat se? Ita sperabat se magnum lucrum facturum esse.
Mercator hoc cogitavat, ego faciam magnum lucrum. Mercator credebat, sperabat, se magnum lucrum facturum esse. Estas infinitivus futurus. Iam vero. Iam vero ea spes omnis perit, iam fluctibus mersae sunt merces, in quibus omnem sem possuerat. Subitu... Mercator omnem spem suam ponit in mercibus. Ego, noniam habeo pecunias, ego habeba multas pecunias, sed ego usu sum omni pecunia ad has merces emendas. Nunca ego debio vendere has merces, quia debio pecuniam patere. Sed merces mersae sunt in mari. Ubi est spes mercatoris. In mari copre. Mersa est spes mercatoris. Spem ponere in aliqua rei. Spem ponere. Ah, ego, simpli grata, tu es optimus scipulus. Ego spem pono in te. Ah, confurcro, man. Ego spem pono in te. Hoc mercator fecit, sed ego pono spem in te, qui bonus puer sis. Sed mercator non ponit spem in puero. Mercator ponit spem in mercibus suis, quia vult pecuniam. Vult magnum lucrum facere. Vult magnum, summum lucrum facere. Subito. Ergo, tu potes ponere spem in ego, ut pensum in me, ut pensum possum mitere tibi. Ita, ego, in te pono spem, ut magnum pensum habeo. Magnum quid? Pensum. Magnum pensum latinum habe. Ah, ille vita habe pensum. Non pecunis, pensum. Habeva magnum pensum. Subito. Subito mercator edevitissimo pauperimus factus es. Non mirum, es eum maestum esse. Subito mercator edevitissimo habeva summum pecuniam perimus factus es. Edivitissimo pauperimus factus est. Affortasse, puer erat pulcherimus, omnium, sed nunc non lavat, fetet, non lavat corpus, et semper sordidissimis vestimentis ambulat. Ergo, puer erat pulcherimus, nunc est foedissimus. Puer ex pulcherimo foedissimus factus est. Possiamo dire bene latine, ex pulcherrimo foedissimus factus est, ex divitissimo pauperrimus factus est, ex brasilianissimo barbarissimus factus est. Possiamo dire sempre. Non ad americanum? Ad americanum factus est, no way. No way, minime. No way. Ex brasilianissimo americanus factus est, nullo. Non mirum est eum maestum esse. Bah, hoc non mirum est eum maestum esse. Exempli gratia. Fortasse fluit hic in Brasilia. Fluit. Et ego venio unino madidus. Intelligis madidus? Madidus est hoc. Est aqua. Si ego aqua spargo vestimentum meum, ego habebo vestimentum madidum. Madidus est ipod habet aquam. Si ego venio madidus... Potes ne scribere mihi? Madidus. Madidus. Madidus, madida. Madidus, madida, madidum. Adjectivum. Bene. Sinonimum, ego lupus in madidus. Bene, ego venio madidus. Et amicus veni, et ego dico, ah, non evisis cire, tu, non evisis cire cur madidus sim? Et amicus dicit, bah, mirum non est te madidum esse, quia fluit, non est mirum hoc te madidum est. Intelligis? Ita intellego. Possumus dicere, non mirum est accusativum infinitivi, et habere accusativum infinitivi. Vediamus. Mercator ad gubernatore Macedi, bene, nunc incipiet colloquium nautae mercatorisque. Hoc legemus proximo occasione. Quodim nos solvimus faedam exercitiet, incipimus, quoetimus legere capitulum, un vetricessimum. Et legere iam propria finem sumus, quia hostia
hic erit in hoc capitulo est finis fabulae de medo et de lygia. Hic est finis, non iam de iis loquemur. Ossia erit capitulum de convivio. Erit capitulum de convivio. Et Dido maxime, idem, maxime mihi placet. Et secundissimi capitulum. Et hic est cum advocatur ille barbarus? Orontes? Orontes, orontes est libertinus caecus, qui pessime segerit. Et ossia est capitulum de classe romana, et iam propria finem sumus. Sed a proxima occasione legemus, tu potes scrivere, non sumus in linea vigesima. Et proxima occasione ad hoc legemus. Ego acepti pensum tum, ego hodie vidi pensum tum quod tibi dederam, ego acepti hodie, ego corrigam tibique mitam, pensum correctum, emendatum, et tibi mitam quoque novum pensum. Bene habet? Bene. Ego scio tibi placere maxime pensum. Ego scio te amare pensum.